Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa karrim wa 'azzim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bi dawami mulkillah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi jahin nabi wal ali wal ashabi amma ba'd. Alhamdulillah, sama-sama kita telah berzikir membaca Ratibul Haddad. Semoga apa yang kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala hajat kita disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Usia kita dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa taala, penyakit kita disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala, rezeki kita diluaskan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan keberkahan Allah selalu berikan kepada kita, kepada keluarga kita, kepada lingkungan kita. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menjaga kita semuanya dan menjaga negeri kita dari hal-hal yang tidak kita inginkan. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah Masjid An-Nur yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah malam hari ini sama-sama kita lanjutkan pembacaan kitab Syarah Hadis Jibril, Syarah Hadis Jibril yang dikarang oleh Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain amin ila an qala, sampai kepada ucapan beliau, wa fil hadithi, dan di dalam hadis diriwayatkan dalam hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fuddiltu alal anbiya'i bisittin, aku diberikan keutamaan oleh Allah Subhanahu wa taala kata baginda Nabi atas nabi-nabi yang lain itu dengan 6 hal. Jadi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah khatamul anbiya wal mursalin, penutup para nabi dan para rasul. Baginda Nabi Muhammad sayyidul awwalin wal akhirin, penghulunya orang-orang yang dulu dan orang-orang yang akhir. Beliau juga pemimpin para rasul dan para nabi, sehingga tatkala beliau Mi'raj, Isra dan Mi'raj, tatkala beliau singgah di Masjidil Aqsa, beliau dijadikan sebagai imam dan makmumnya adalah para nabi, para rasul dan para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Beliau menjadi imam. Ini menunjukkan bahwasanya beliau adalah manusia yang paling afdal, manusia yang paling utama di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di antara kelebihan yang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad yang tidak Allah berikan kepada nabi-nabi yang lain, yaitu ada 6. Kata baginda Nabi Muhammad, aku ini diberikan keutamaan oleh Allah Subhanahu wa taala atas nabi-nabi yang lain ada dengan 6 hal. Pertama, u'titu jawami'al kalim, aku diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala jawami'al kalim. Jawami'al kalim ini ya kalimatnya singkat, kalau beliau berucap kalimatnya singkat tapi maknanya luas. Ini namanya jawami'ul kalim. Ngomong sedikit tapi maknanya luas. Bisa dijabarkan ya begitu banyak. Jadi kalau ada orang ya seperti baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya seperti baginda Nabi Muhammad diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala jawami'ul kalim. Kalau ada orang misalnya di zaman kita ada yang bisa berucap cuman ditafsirinya macam-macam, banyak tafsiran, ini berarti beliau ya juga mempunyai jawami'ul kalim. Tapi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ini khusus diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala jawami'ul kalim yang tidak diberikan kepada nabi-nabi yang lain. Beliau kadang berucap ya mengucapkan satu hadis sedikit tapi maknanya luas, bisa dipahami oleh orang-orang dulu dan orang-orang yang akhir ya, jadi maknanya luas. Yang pertama yang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad sebagai keistimewaan bagi beliau di antara nabi-nabi yang lain, diberikan jawami'ul kalim.
Kemudian yang kedua, wa nusirtu birru'bi, dan aku ini dimenangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan rasa ketakutan yang Allah berikan kepada musuh. Jadi kalau baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ingin berperang, namanya saja sudah didengar oleh orang-orang kafir, mereka sudah ketakutan terlebih dahulu, mentalnya sudah jatuh kalau sudah mendengar namanya baginda Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Padahal baginda Nabi Muhammad SAW adalah orang yang berakhlak, tapi tatkala mendengar namanya saja mereka sudah kalang kabut, sudah ngeper, kata orang Jawa, sudah ngeper terlebih dahulu. Makanya wa nusirtu birrahmi, aku ini dimenangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan rasa takut yang Allah berikan kepada musuh-musuh. Dan memang zaman dulu ya, di kalangan orang-orang Arab, nanti kita bahas, di kalangan orang-orang Arab ini ada satu istilah atau satu kebiasaan memberikan nama kepada anak-anaknya ini nama-nama binatang buas untuk menakut-nakuti musuhnya. Tapi baginda Nabi tidak demikian. Dengan disebutkan namanya saja musuh ini sudah ketakutan. Ya, jadi tatkala musuh ini mendengar bahwasanya Nabi Muhammad dan pasukannya ingin menyerang, maka sudah dari jauh, ya sudah ratusan kilometer sebelum baginda Nabi SAW datang, mereka sudah ketakutan terlebih dahulu. Banyak ya mengungsi, seperti halnya tatkala kejadian Fathu Makkah. Tatkala di Fathu Makkah, baginda Nabi SAW bersama puluhan ribu daripada sahabatnya datang ke kota Makkah. Itu orang-orang kafir yang ada di kota Makkah sudah berhamburan keluar daripada kota Makkah. Yang belum sempat keluar, mereka lari ke rumahnya Abu Sufyan, lari ke Masjidil Haram, lari lagi ke rumahnya pembesar-pembesar Quraisy. Sehingga kata baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, barang siapa yang masuk ke Ka'bah, mereka aman. Barang siapa yang masuk ke rumahnya Abu Sufyan, mereka juga aman, tidak akan dikejar oleh kaum muslimin. Ini sudah dijamin oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum datang, mereka sudah kalang kabut terlebih dahulu. Makanya beliau yang mengatakan, aku ini diberikan keutamaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, wansurtu birrahmi, aku diberikan kemenangan dengan rasa takut yang Allah berikan kepada musuh. Kemudian yang ketiga, wa uhillat liyal ghanaim, dan dihalalkan kepadaku harta rampasan perang. Hanya kepada baginda Nabi Muhammad SAW Allah membolehkan harta rampasan perang itu, ya dihalalkan harta rampasan perang hanya untuk baginda Nabi Muhammad SAW. Kalau nabi-nabi terdahulu kalau sudah perang nggak boleh dibagi-bagi harta rampasannya itu, dikumpulkan. Di zaman Nabi Sulaiman, zaman Nabi Musa, kalau sudah berperang, ya harta rampasan itu dikumpulkan di satu lapangan, terus mereka menunggu. Kalau memang perjuangannya ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, maka akan ada kilat dari langit menyambar daripada harta rampasan perang tersebut kemudian hilang. Ini berarti jihad mereka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau jihadnya tidak diterima, maka barang itu tetap ada di lapangan tadi. Tapi untuk baginda Nabi Muhammad SAW, harta rampasan perang dihalalkan, dan juga untuk umatnya. Makanya tatkala baginda Nabi SAW bersama kaum muslimin berperang, mendapatkan banyak harta rampasan, dibagi-bagi semuanya oleh baginda Nabi SAW dengan adil, dibagi-bagi. Ya, kemudian ada juga mendapatkan tawanan perang sebagai budak juga dibagi-bagi oleh baginda Nabi SAW. Jadi harta rampasan perang itu dihalalkan untuk baginda Nabi Muhammad SAW. Ini termasuk keutamaan yang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad dan tidak Allah berikan kepada nabi-nabi yang lain. Kemudian yang keempat, wa ju'ilat liyal ardu tahura, dan Allah menjadikan untukku bumi itu suci. Maksudnya seperti apa? Maksudnya dimanapun berada baginda Nabi Muhammad dan kita umatnya ini boleh melakukan sholat, walaupun di dalam gereja misalnya, boleh. Ya makanya dulu pernah dilakukan oleh Gusdur Gezer. Ya, cuma banyak pro kontra. Padahal boleh. Memang sudah dibolehkan, kecuali memang di tempat-tempat yang
tidak layak kamar mandi dan lain sebagainya, nah itu baru dilarang. Ada hadis yang menunjukkan larangan tersebut. Seperti di atas kuburan kita sholat juga dilarang. Itu ada hadis yang mendukungnya. Tapi umumnya dimanapun baginda Nabi SAW berada, boleh melakukan sholat dan boleh dijadikan tempat itu sebagai masjid, tempat untuk sujud. Ya, maksudnya masjid di sini bukan masjid seperti ini, tempat untuk bersujud. Maksudnya dimanapun berada, baginda Nabi Muhammad bisa melakukan ibadah. Kita juga umatnya begitu. Dimanapun kita berada, boleh kita melakukan sholat. Di mall misalnya, seperti kita ke Singapura, di mall nggak ada musolanya, kita gelar aja, kita punya wudhu, kita gelar sejadah, kita sholat di tengah-tengah mall, nggak apa-apa, boleh. Di terminal misalnya nggak ada musola, kalau di negara-negara yang minoritas orang Islam, maka kadang susah untuk mencari tempat ibadahnya orang Islam. Nggak apa-apa, sholat di terminal, sholat di tengah jalan boleh. Ya, karena semua bumi dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk baginda Nabi Muhammad dan umatnya ini sebagai tempat untuk sujud. Nah, ini yang keempat. Kemudian yang kelima yang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad adalah wa ursiltu ilal khalqi kaffah. Dan baginda Nabi Muhammad SAW diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk semua makhluk, bukan hanya manusia. Manusia juga, ya, walaupun manusia pun dibagi menjadi dua. Ya, mereka umatnya baginda Nabi Muhammad SAW. Semua manusia di dunia ini adalah umatnya baginda Nabi Muhammad. Tapi di dalam keterangan ada umat dakwah, ada umat ijabah. Umat dakwah itu umat yang sampai dakwahnya Nabi kepada mereka. Seperti orang-orang yang di luar atau yang bukan orang Muslim, mereka sampai bahwasanya Nabi Muhammad pernah diutus, sudah diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini namanya umat dakwah. Nah, kalau umat ijabah itu orang-orang yang menjawab dakwahnya baginda Nabi Muhammad SAW, yaitu dengan memeluk agama Islam. Kita ini termasuk umat ijabah. Kalau selain kita di luar sana, ya, selain orang Islam berarti umatud dakwah. Nah, kita yang menjawab adalah umat ijabah. Ini untuk manusia. Tapi baginda Nabi SAW diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk semua makhluk, manusianya, jin juga belajar kepada baginda Nabi Muhammad. Mereka berbaiat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Bahkan pernah sekali waktu baginda Nabi SAW berjalan bersama para sahabatnya. Kemudian beliau membuat lingkaran. Sahabat-sahabatnya disuruh masuk ke dalam lingkaran tersebut. Wahai sahabat-sahabatku, jangan engkau keluar daripada lingkaran ini sebelum aku perintahkan. Baik ya Rasulullah. Ada apa ya Rasulullah? Nanti tahu sendiri. Tahu apa yang terjadi? Puluhan ribu jin datang menghampiri baginda Nabi Muhammad SAW dan berbaiat kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Kalau seandainya salah seorang sahabat keluar daripada garis yang sudah dituliskan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, niscaya mereka akan terinjak-injak oleh puluhan ribu jin tadi. Makanya baginda Nabi Muhammad mengamankan para sahabatnya, membuat lingkaran, dan sahabat disuruh masuk ke dalam lingkaran tadi dan tidak boleh keluar sebelum ada perintah daripada baginda Nabi Muhammad SAW. Nah, ini baginda Nabi Muhammad juga diutus kepada kaum jin. Kemudian baginda Nabi Muhammad SAW juga diutus untuk makhluk-makhluk yang lain, binatang. Binatang juga, ya, mereka mengimani baginda Nabi Muhammad SAW. Seperti dalam kitab Maulid, ya, ada Waddabu wal ghazalah. Biawak itu berbicara, bersaksi, beriman kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Rusa menjangan juga demikian, bersaksi kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Serigala juga beriman kepada baginda Nabi Muhammad. Bahkan ular juga beriman kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Buktinya apa ular? Tatkala baginda Nabi Muhammad SAW keluar hijrah ke kota Madinah, keluar daripada kota Makkah menuju kota Madinah, beliau dikejar oleh orang-orang kafir Quraisy bersama Abu Bakar Siddiq. Beliau, ya, bersembunyi di gua Thawr.
bersembunyi di Gua Thur. Tatkala sebelum masuk baginda Nabi Muhammad ke Gua Thur, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu, sahabat Abu Bakar, masuk ke dalam gua terlebih dahulu. Semua beliau lihat, beliau amankan keadaan gua. Kalau ada lubang, beliau ambil baju beliau robek, beliau tutup lubang-lubangnya tadi. Ya, ditutup semuanya karena ya di dalam gua di tanah Arab di tanah Arab ya banyak ular-ular berbisa. Bahkan ularnya padang pasir ini luar biasa. Sekali gigit langsung KO. Nggak kayak ularnya Jawa. Kalau ular Jawa kalau gigit kadang giginya saja yang ketinggalan. Gitu. Ya, ada yang begitu kalau di Jawa. Tapi kalau di Arab sekali patok mati. Racunnya betul-betul dahsyat luar biasa. Makanya Abu Bakar Siddiq mengamankan gua tersebut, lubang-lubang tadi ditutup oleh baju-baju. Kemudian beliau sudah merasa aman, beliau mempersilahkan baginda Nabi SAW masuk ke Gua Thur untuk bersembunyi bersama beliau. Kemudian baginda Nabi Muhammad karena saking capeknya tidur di bangkuan Abu Bakar Siddiq. Tatkala baginda Nabi Muhammad tidur dengan lelapnya, Abu Bakar melihat ada satu lubang belum ditutup. Akhirnya disumpel lubang tadi dengan kakinya Abu Bakar. Disumpel, tahu-tahu dalam lubang tadi ada ular. Langsung Abu Bakar kakinya digigit oleh ular tadi sampai kesakitan dan menahan rasa sakitnya. Beliau tidak bergerak karena takut baginda Nabi SAW bangun daripada tidur. Sampai mengeluarkan air mata, dan air mata tadi menetes ke pipi Abu Bakar baginda Nabi SAW, membuat baginda Nabi SAW terbangun. Tatkala terbangun, tanya baginda Nabi, "Ma balu kayak Abu Bakar? Kenapa wahai Abu Bakar?" "Iya ya Rasulullah, aku ini digigit ular. Aku berusaha menutup lubang ular tadi dengan kakiku, ternyata digigit sama ular ya Rasulullah." Kemudian kata baginda Nabi SAW, "Lihat kaki." Diperlihatkan kakinya Abu Bakar, diludahi oleh baginda Nabi SAW dan sembuh seketika. Ini mukjizatnya baginda Nabi Muhammad SAW. Kemudian ular tadi dipanggil oleh baginda Nabi. Ular yang menggigit Abu Bakar keluar, suruh keluar. Ular itu nurut, ya karena mereka mengimani baginda Nabi SAW. Ular itu keluar daripada lubang tadi, berbicara dengan baginda Nabi Muhammad SAW. Kata baginda Nabi, "Kenapa kau gigit sahabatku Abu Bakar?" Kata ular, "Iya ya Rasulullah, kami ini bangsa ular sudah lama mendengar kau sudah diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami rindu ingin memandang wajahmu ya Rasulullah, tapi tatkala kami ingin memandangnya, ditutupin sama kakinya Abu Bakar. Kami gigit ya Rasulullah." Nah, ular saja kangen ingin memandang baginda Nabi Muhammad SAW. Ya, kita juga demikian. Kalau kita pergi haji, kita ziarah ke kuburannya baginda Nabi Muhammad SAW karena kita kangen kepada baginda Nabi Muhammad. Makanya kalau ada orang sudah berangkat haji, capek, mahal, kesana nggak mau ziarah kuburannya baginda Nabi Muhammad, ya keterlaluan. Ular saja kangen, masa dia nggak kangen sama nabinya? Nah ini ular saja kangen. Ular termasuk makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan baginda Nabi Muhammad SAW diutus kepada semua makhluk termasuk binatang. Ya. Kemudian malaikat juga beriman. Allah utus baginda Nabi Muhammad untuk kalangan malaikat. Ya. Semua makhluknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini keistimewaan yang kelima. Allah mengutus baginda Nabi Muhammad untuk kepada semua makhluk. Kemudian yang terakhir, yang keenam, keistimewaan yang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad, wa khutima bin nabiyyun, dan aku ini ditutup ya sebagai penutup daripada para nabi, khatamul anbiya wal mursalin. Makanya tidak ada nabi setelah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau ada yang ngaku berarti nabi palsu. Zaman Nabi saja sudah ada yang ngaku jadi Nabi Musailamah Al-Kadzdzab. Itu sudah nabi palsu. Kalau baginda Nabi Muhammad di antara mukjizatnya, ya beliau ada sumur kering diludahi langsung banyak airnya. Kalau Musailamah Al-Kadzdzab ini nabi palsu, tatkala meludah sumur yang ada airnya langsung kering. Dibalik sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu namanya istidraj. Ya, diberikan istidraj oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada juga yang mengaku, ya, mengatakan
ada nabi setelah baginda Nabi Muhammad Mirza Ghulam Ahmad katanya. Ini nabi palsu. Ya, ada juga yang mengatakan siapa kemarin? Tukimin. Ya, Tukimin ngaku nabi. Ini nabi palsu. Musaddiq yang mengaku jadi nabi palsu karena tidak ada nabi ya setelah baginda Nabi Muhammad. Beliau adalah khatamul anbiya wal mursalin, penutup para nabi dan para rasul. Makanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau mengatakan dalam satu hadis beliau, ulama ummati ka'anbiya'i Bani Israil. Ya, ulamanya umatku itu seperti nabi-nabinya Bani Israil. Solehnya, alimnya. Karena tidak ada nabi lagi, maka disebut ulama, bukan nabi. Kalau ada nabi niscaya. Kalau ada nabi setelah baginda Nabi Muhammad, niscaya ulama-ulama itu bisa disebut sebagai nabi. Tapi karena memang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah khatamul anbiya wal mursalin, maka mereka disebut ulama. Ya, tingkatan ulama. Nah, ini makanya ya beliau sallallahu alaihi wasallam di antara keistimewaan yang Allah berikan kepada baginda Nabi Muhammad adalah beliau dijadikan nabi terakhir, ya nabi penutup bagi para nabi dan para rasul. Rawahu Muslim wa Tirmidzi an Abi Hurairah radhiyallahu taala. Ya, ini hadis diriwayatkan oleh Imam Muslim dan Imam Tirmidzi yang diriwayatkan dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala. Kita lanjutkan. Nasabuhu wa asma'uhu sallallahu alaihi wasallam. Nasabnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan nama-namanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasabnya yaitu garis keturunan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang muktamad disebutkan oleh para ulama sampai Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Yang ke atasnya sampai ke Nabi Adam banyak khilaf, ada khilaf. Ya bukan banyak khilaf, ada khilaf. Ada yang mengatakan jalur yang ini betul, ada yang mengatakan jalur yang ini betul. Jadi khilaf ulama. Tapi yang muktamad dari baginda Nabi Muhammad SAW sampai Nabi Allah Ibrahim itu muktamad kuat. Banyak ulama berpendapat jalurnya itu benar. Ya. Siapa baginda Nabi Muhammad SAW? Kita lihat nasabnya baginda Nabi Muhammad SAW. Huwa sayyidul kamilul fatihul khatim. Dia baginda Nabi SAW adalah as-sayyid. Ya, seorang yang mulia, al-kamil yang sempurna, al-fatih sebagai pembuka, wal khatim dan penutup. Muhammad ibnu Abdillah, namanya baginda Nabi Muhammad adalah Muhammad ibnu Abdillah, anak daripada Abdullah. Makanya dalam qasidahnya Habib Syekh, Abdullah nama ayahnya, terus Aminah ibundanya. Jadi namanya baginda Nabi Muhammad adalah Muhammad bin Abdillah. Muhammad anak daripada Abdillah. Ya, siapa yang memberikan nama Muhammad? Yang memberikan nama Muhammad adalah kakeknya Abdul Muttalib. Tatkala baginda Nabi SAW dilahirkan, ya, waktu itu sejarah kelahiran baginda Nabi SAW, orang-orang Yahudi sudah tahu. Mereka belajar kitab Taurat bahwasanya nanti di hari kelahiran baginda Nabi Muhammad akan dilahirkan satu nabi akhir zaman. Orang-orang Yahudi ini karena belajar kitab Taurat, mereka tahu. Akhirnya mereka yang tadinya tinggal di negeri Syam ini kawasan Palestina, Yordania, kemudian Libanon, Syria, itu kawasan negeri Syam. Mereka yang tadinya tinggal di negeri Syam berbondong-bondong pindah. Tanah mereka dijual semuanya, pindah ke negeri Arab, pindah ke Hijaz, Mekah, Madinah. Makanya banyak orang-orang Yahudi itu ditemukan di kota Madinah, di pinggiran kota Madinah, di dekat kota Mekah, di Khaybar dan lain sebagainya. Banyak orang-orang Yahudi itu mereka pindah dari negeri Syam. Tadinya mereka tinggal di negeri Syam, tapi mendengar mereka belajar kitab Taurat bahwasanya ada nabi akhir zaman yang akan dilahirkan di negeri Arab, mereka pindah semuanya dengan harapan
nabi yang terakhir ini daripada golongan mereka. Tapi ternyata bukan daripada golongan Bani Israel, turunan Nabi Allah Ishak, tapi diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari golongan Nabi Ismail, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mereka pindah ke sekitaran kota Mekah dan kota Madinah. Kemudian di malam kelahiran baginda Nabi Muhammad itu ada satu tanda, namanya Najmu Ahmad. Ya, ada namanya bintang Ahmad, itu muncul tatkala lahirnya baginda Nabi Muhammad SAW saja, dan nggak pernah muncul lagi. Orang-orang Yahudi memperhatikan, tatkala muncul bintang tersebut langsung mereka gerilya. Setiap rumahnya orang Yahudi diketok. Ada nggak perempuan yang hamil di rumah sini? Ada nggak perempuan yang lahiran? Nggak ada. Keliling terus, semua yang ada di Mekah dikelilingi. Ternyata ya, yang ada di rumah Siti Aminah yang waktu itu melahirkan baginda Nabi Muhammad SAW dalam keadaan yatim baginda Nabi Muhammad. Akhirnya apa yang terjadi? Orang-orang Yahudi dengan sangat menyesal, mereka bergulung-gulung di pasir karena menyesal Nabi akhir zaman bukan daripada golongan mereka, tapi golongan orang Arab. Makanya mereka bersumpah untuk memusuhi baginda Nabi Muhammad dan kaumnya, yaitu orang Muslim. Nah, sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, "Walan tarda 'anil yahudi walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Dan tidak bakal ridha orang Yahudi dan orang Nasrani kepada kalian sampai kalian itu mengikuti jalan mereka, kata Allah Subhanahu wa taala. Ini sumpahnya orang Yahudi yang akan memusuhi baginda Nabi Muhammad dan juga umatnya sampai sekarang, sampai akhir zaman. Buktinya di Palestina sekarang orang Islam dibantai oleh orang-orang Israel, orang-orang Yahudi dibantai. Malah mereka ya menganggap kita ini halal darahnya, ya menganggap kita ini musuh. Orang-orang Islam ini adalah musuh mereka. Ini juga sudah sumpahnya orang-orang Yahudi. Ini kemudian lahir baginda Nabi Muhammad, langsung dibawa ke hadapan Ka'bah oleh kakeknya Abdul Muttalib. Karena abahnya sudah wafat tatkala beliau umur 6 bulan. Umurnya 6 bulan di dalam kandungan ibunya, ayahnya sudah wafat. Ya sudah wafat tatkala mengunjungi bersama ibundanya, mengunjungi saudara-saudara ibunya yang ada di Madinah. Ayahnya sakit kemudian wafat. Abdullah wafat di Madinah, dikuburkan di kota Madinah, di Bani Khuza'ah, ya, Al-Khuzai, di suku daripada ibunya. Kemudian Aminah pulang sampai melahirkan baginda Nabi Muhammad SAW. Ya, kemudian baginda Nabi dibawa oleh kakek beliau ke hadapan Ka'bah. Kemudian diberikan nama atas ilham dari Allah Subhanahu wa taala, ya. Allah memberikan ilham kepada kakeknya Abdul Muttalib untuk memberikan nama cucunya ini dengan nama Muhammad. Dan nama tersebut tidak pernah diberikan oleh siapapun dalam pada bangsa Arab. Cuman satu, hanya Nabi Muhammad SAW yang diberikan nama Muhammad. Muhammad ibni Abdullah ibni Abdul Muttalib, ayah anda beliau adalah Abdullah. Abdullah ini satu ibu dengan Hamzah dan Abbas bin Abdul Muttalib, satu ibu. Ya, kalau yang lainnya Abu Lahab itu ibunya lain. Abu Lahab itu saudara daripada ayahnya baginda Nabi SAW. Ya, tapi ibunya lain. Yang satu ibu Abdullah, Hamzah dan juga Abbas bin Abdul Muttalib. Itu satu kandung, satu ayah, satu ibu. Abdullah bin Abdul Muttalib, kakek beliau namanya Abdul Muttalib, yang nama aslinya adalah Syaibah. Nama aslinya Syaibah. Jadi Abdul Muttalib ini, Syaibah ini ikut ibunya, ya di Madinah. Kemudian ayahnya meninggal, disusul oleh pamannya yang namanya Muttalib. Hashim Abdul Muttalib bin Hashim. Hashim ini punya saudara Muttalib. Ya, tatkala Hashim meninggal,
Muttalib ini nyusul ponakannya ke Madinah, mengambil untuk dibawa ke Mekah. Tatkala dibawa ke Mekah, waktu itu Syaibah masih kecil. Kenapa dinamakan Syaibah? Karena kecil-kecil sudah ada ubahnya. Nah, makanya dikatakan Syaibah, dikasih nama Syaibah. Abdul Muttalib ini namanya Syaibah. Nah, kemudian dibawa ke kota Mekah, ikut gonceng di ontanya Muttalib tadi. Tatkala masuk kota Mekah, orang Mekah bilang, oh ini hambanya Abdul Muttalib, ini Abdul Muttalib ini. Jadi budaknya Abdul Muttalib dapat dari Madinah. Sampai dewasa beliau terkenal dengan nama Abdul Muttalib, hambanya Muttalib, budaknya Muttalib. Nah, makanya ya nama beliau aslinya adalah Syaibah bin Hashim. Tapi lantasan dibawa oleh Abdul Muttalib ke kota Mekah, dianggap budaknya Abdul Muttalib, maka dijadikan nama Abdul Muttalib bin Hashim. Ya, ayah Abdul Muttalib adalah Hashim bin Abdi Manaf. Ayahnya Hashim adalah Abdul Manaf bin Qusay, dan ayahnya Abdul Manaf adalah Qusay bin Kilab. Anaknya Kilab. Kilab ini ya itu kenapa orang artinya anjing-anjing. Kalau kita terjemahkan ya anjing-anjing. Kenapa orang Arab ya menamakan anak-anak mereka itu binatang-binatang yang ganas, termasuk anjing, singa, kemudian fihir itu ikan hiu, Quraisy itu ikan hiu, binatang-binatang yang buas. Di dalam kitab Ar-Rahiqul Makhtum dikatakan, nahnu sammaina auladana li'a'daina. Kami ini memberikan nama kepada anak-anak kami ini untuk musuh-musuh kami, biar musuh-musuh kami ini takut. Karena orang Arab dulu kalau sudah mau perang antar kabilah, antar suku, mereka duel dulu. Kalau sudah duel dipanggil, dari suku ini dipanggil Haidar misalnya, macan. Dari suku ini namanya Fil, misalnya gajah. Macan sama gajah kalah, menang mana kira-kira? Menang macan. Makanya yang dari suku gajah ini takut terlebih dahulu mendengar namanya macan. Seperti halnya Sayyidina Ali karramallahu wajhah, tatkala perang dalam perang Khaybar, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, beliau duel dengan Marhab bin Abi Marhab. Ya, duel dengan Marhab bin Abi Marhab. Akhirnya sebelum duel biasa, kalau orang Arab sebelum duel bersyair dulu, balas pantun. Ya, kayak orang Betawi, kayak orang Melayu, ada pantun-pantunan dulu. Ya, kalau sudah mau perang, mau duel, mau bunuh-bunuhan, ini ada pantunnya dulu. Apa kata-kata Marhab bin Abi Marhab? Alimat Khaybaru anniya marhab. Negeri Khaybar ini tahu aku ini adalah Marhab. Sakis silah batolun mujarrabu. Aku ini selalu menghunus pedang dan pahlawan, ya pendekar yang tak pernah terkalahkan, kata Marhab. Kemudian dijawab oleh Sayyidina Ali, analladzi sammatni ummi Haidar. Aku yang diberi nama oleh ibuku Haidar, macan. Kalaithil ghabatil karihil mandhar, seperti singa si raja hutan yang mana penduduk hutan takut memandangnya. Ufihim bisain kaina sandal, dan aku akan menghukumi sesuatu sesuai dengan timbangannya Sandaro. Sandaro ini adalah seorang perempuan zaman jahiliyah yang kalau ada orang bawa kresek itu ketahuan. Seperti kemarin ya, kresek korban ada sekilo 2 kilo. Nah, Ustaz Seributin misalnya namanya Sandaro ini. Kalau lewat ke depan Sandaro, kau tahu ini daging korban 1 kilo 2 kilo tahu. Nah, itu Sandaro, tepat, nggak pernah meleset. Itu namanya Sandaro. Makanya saya Ali bilang, aku menghukumi sesuatu itu selalu tepat, tidak pernah meleset. Kalau aku menebaskan pedang, tidak pernah meleset, kata Sayyidina Ali. Mendengar kata-kata Haidaroh, macan, Marhab ini langsung gemetar. Kenapa gemetar? Ibunya pernah pesan, wahai Marhab, engkau ini tidak akan terbunuh, tidak akan mati di medan perang manapun kecuali engkau melawan macan, kata ibunya. Makanya tatkala mendengar namanya Sayyidina Ali Haidaroh langsung gemetar. Ternyata betul, tatkala berkecamuk duel antara
Sayyidina Ali dan juga Marhab terbunuh dan dipenggal lehernya oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Nah, ini makanya orang-orang Arab itu menamakan anak-anak mereka seperti nama-namanya binatang buas. Seperti kakek baginda Nabi Muhammad adalah Kilab. Kemudian bin Murrah. Kilab anaknya Murrah. Bin Ka'ab anaknya Ka'ab. Bin Lu'ay dan anaknya Lu'ay. Bin Ghalib anaknya Ghalib. Bin Fihr anaknya Fihr. Fihr juga namanya nama binatang buas. Ikan hiu. Fihr itu ikan hiu. Kemudian bin Malik, bin Nadar, bin Kinanah, bin Huzaimah, bin Mudrikah, bin Ilyas, bin Mudar, bin Nizar, bin Ma'ad, bin Adnan. Ya. Wa Adnan min waladi Ismail bin Ibrahim. Dan Adnan ini adalah anaknya Nabi Ismail bin Ibrahim alaihi wassalatu wassalam. Jadi Adnan ini cucunya Nabi Ibrahim, anak Nabi Ismail alaihissalam. Wa ummuhu sallallahu alaihi wasallam Aminah binti Wahab bin Abdi Manaf bin Zuhrah bin Kilab bin Murrah. Ya. Ibunda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah Siti Aminah binti Wahab. Ayahnya Aminah namanya Wahab bin Abdi Manaf bin Zuhrah bin Kilab. Ketemu dengan ayahanda beliau di kakeknya yang bernama Kilab bin Murrah ila akhiri ma taqaddam, sampai terus ke Adnan sampai ke Ismail bin Ibrahim alaihi wassalatu wassalam. Ini nasabnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah di pertemuan yang akan datang kita bahas nama-namanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak nama-namanya baginda Nabi Muhammad, banyak. Seperti dalam kitab Dalailul Khairat ada 200 lebih ya. Namanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, banyak sekali nama baginda Nabi Muhammad dan semuanya memiliki makna. Hanya insyaallah di pertemuan yang akan datang kita bahas tentang namanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada pertanyaan? Monggo silakan kalau ada. Kalau nggak ada, sama-sama kita tutup, langsung ngopi. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana tarafna bi annana tarafna wa annana asrafna ala ladha ashrafna wa tub alaina tawbatan silli kulli hawba wastur lana al-awrati wa aminir rawati واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمعين آمين ربي أسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سور صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدد الطش الصحب والحمد لله بالبدء والتناهي ربنا فعلنا لما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب غينا وغيرنا ضربت إلى نبينا من كتر مطلقا رب يغفرنا وفي كل ما ترتدي ونذكر قولا بأنك ورزق الأولى على الدين وخلاك على من أحضر بالخير ونطلب كل شر ربنا اسلمنا كل شؤون بلا بلا وأغير وبلنا من كبير واختيارنا ربنا كل ديون قبل أن تأتينا وصلنا من رب اغفر واستر عنا كرما سداد وصلنا قبضة شر الصبر إلى الحق دعانا ونفع بكتاب فيه شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحبه المصاب الغراء اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يشارك في رضاك ولا دوارنا وليا سواك ولا تجعلنا من خلق الارض وعصاه وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم صلى الله عليه وسلم محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.
Kurang lebih mohon maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.